Kardom kadokave aphan sitame, bangso a-video along sonthom aputhak ilitum chethan nang. Kechengsi ilitum chethan nang, Maharashtra mate la Mumbai pen Mukherjee a-family atum Varanasi an damlo. Hadak kardom kardiji aphan alangtum mandir along sitame damlo. Sitame halaso ajo amat pinso abangke apran namjirlo. Lapen det aphi ke next arni abangke la pinso aphan abangke la me an pilo. Lapen det akaprek arni abangke la apiso lapen ke asopo alanglitum sitame apran namjirlo. Kosonsi kedamjirlo? Bangsi pathi ma, mate alanglitum methangsi chepathilo? La kadokave aputhak ilitum chethan nang. Lapen ke ilitum chethan nangthu nang, IPS officer apei aphan kethitang abang arpum longtang. Ahem along matlo. Lata kosonsi kethilo? Halaso aputhak ke klardak abangke chinine lang sitame ilitum chingki chethan nang, bangso aputhak sitame keklang an alam. Lapen ke isi abangke chedong charkan pen bang throksi ne apran namjirlo. Lapen ke bang krephli ne ke alangtum areng ahut sitame sonanglo. La sonthom aputhak ilitum chethan nang. Alanglitum a-family along lake Vishal Mukherjee 56 years lo, lake Jaya Mukherjee pu 51 years lo, alangli apenan lo. Lapen ke alanglitum asopo sitame do, 26 years, along pen abangke 27 years ketok sitame do. Mumbai pen alangtum 5 arni, 5 August arni damlo. Lapen ke hadak Varanasi along keledam lake 7 August si lelo. Lapen det aphi abangke alangtum nane Kashi Vishwanath a-temple along sitame damlo. Lake 8 arni po, lapen ke 9 arni abang alanglitum la Ganga Ghats a-program dolo, Ganga Aarti pu, hadak sitame alanglitum dunlo. Halabangso ajo amatsi la pinso abangke, mate Vishal abangke menmen serious keso longloklo. Hala ahut alangtum la room bhara si do. Vishal abang keso litpik ajoine la a-family atum, a-family atum mane la apei lapen ke asopo lo, lapen ke hadak la hotel ahemphu atum, alanglitum pen cherapaksi hospital ponlo. Sitame doctor abang declare detlo, alangli abangke achethe avelo, thi-etlo lapulo. Amatsi next arni Harishchandra Ghat pu along alangliphan sitame me an pidetlo. Lake 10 arni alam lo. La kadokave tangla pen aphi apiso lapen ke asopo, alanglitum abang la room bhara ke-en tang do, hadaksi alanglitum abangke sang damlo. Lapen next morning, di, adap nanglelo. Lapen ke hadak hotel ahemphu atum sitame alanglitum aphan ingthur damlo sitame thangta thakdundedetlo, respond thangta avedet. Amatsi alanglitum police atum aphansi bangso abirta palelo, police atum vanglo, inghap abangke chingkirhet arlo pen. Amatsi alanglitum thengdak thailo, alangtum abang lutchoklo, amat hadak thekdam longlo, arlo thekdam longlo, apei lapen ke asopo hadak kethitang abang arpum dokoklo. Alangtum langlo lapen ke thekdam longlo, hadak isi poison, bikar, bikar apacket sitame dokokpo. Amatsi alanglitum, mate la police atum abang mathalo, la alanglitum abangke aning oi ning duk pensi, mate la apenan Vishal abang thilot ajoinesi alangtum kematha kesungsi bangso poison chodetsi apran abangke charmudetlo lapulo. Lapen isi a-report along ketok dam abangke lasonlo, alanglitum loan sitame dopo. Loan sitame do lapen ke bangso apinso, mate la non Vishal abangke avedet ajoine bangso loan ketu sitame kasiksak do pulo alanglitum abangke. Mate kasiksak dokokpo pulo. Amatsi lason apran abang che-endetlo bon pu a-report sitame do, lake police atum si pachinilo bangso aputhak sitame. Alam abangke lasonlo, Vishal abang keso sitame ajir ding kluikluilo pu, lapen ke penang an hospital along alangli se chelanglo pulo. Sitame pame un-edetlo. Lasi isi aning kethe do thailo, hadak mandir along damlo pulotangte alangli lahai kadokave keso sitame jok tahai pu. Sitame alangli halabangso ajo amatsi alangli abangke apran namjuilo. To la kadokave abangke thanglam avelo, alangli isi ning kethe pensi temple along mate mandir along sitame damlo. Hadak kardom kardi nangji ason an sitame klemdunlo. Apran namjuilo lake alangli apor thailo mene. Sitame hala banghini atum, hala banghini atum mane la apiso lapen ke asopo. Asopo ta bi-o kalilo, 26 years pulotangte. Apo avedet ajoine alanglitum kopi apotsi alanglitum methang apran che-endet nangpo. Pir labangke alanglitum kopi kesung ne labang ilitum chini un-e sitame, ajat kesung le do sitame, alanglitum abang lason abang klemkledet nangji pulo. Kedamji abang kedampo. Sitame mesen lang atum abangke positive mathasi lason asai abangke dengponpedet nangji pulo. Neli jongjong kematha alam lo lake. Nanglitum kopi tong matha ne sitame dei. Ilitum family pen komatne bangso pirthe pen dam-etlo pu aling le ilitum sitame pirthe do ale avelo pu abangke ilitum matha dam nangne. Lapen ke ahok lo non abangke investigation mai padobomlo athe akaprek atumsi alanglitum aphan sitame kepathi tahai. Labang chinine lo sitame hem arlo pen masi alanglitum sitame chingkirhet. Lapen ke hadak poison apacket sitame dokok. Lasi ke suspect dam ke alanglitum methang tahai lapulo. Mo jongsi update do pulo tangte puthot ilitum chethan thunang. Uttar Pradesh along abirta ilitum chethan damnang. Hadak abirta abang lasonlo, inut IPS officer alangli men lake Ashutosh Mishra. Ashutosh Mishra alangli ke Lucknow alongsi sai abangke cheklembomlo. Apei abangke la Uttar Pradesh alongsi do, alangli kedo arong amen lake Rudha Damrua pu, Ambedkar Nagar district along pusi puponlo. Alangli anuvet si do sarpi abang, lapen ke arta sitame dopiklo, 91 abatlo. Along abangke 91 sitame tok do, 93 sitame do, 95 sitame do. Lasi to arta abangke thangnat avelo sitame 90 abatlo alangli abangke. Arta dopiklo lapen ke alangli anuvet si dodo pu. Apenan abangke alangli bangso pirthe pen chevoilo, alangli abangke inut inter college a principal pusi pulo. La Indravati apenan abangke aphrang alam lo, nonke avelo. Alangliphan kosonsi thi-etlo pu kachinilo pulo tangte la hadak sai choklem damdam abang do, hadak damdam pusi pulo. Alangli abang la Sunday arni damlo, lapen ke thekdam longlo. Bangso sarpi abangke thi-etlo. Alangli kesangver adim palonglong masi alangli ke titanlo. Sunday arni pulo tangte, 16 arni po bangso achiklo. Aphisi la hadak sai choklem abang birta palilo police atum aphan sitame. Pen det ke asopo aphan sitame birta palilo, Ashutosh Mishra aphan sitame, la IPS officer aphan. Alangli sitame hadak vanglo lapen ke FIR sitame pilo bangso aputhak. Athe alanglitum isi suspect dolo, komatne si kepathi. Athe alangli alek roi jangsai kadokave ason do-an sitame inghupon laplo. Ahem pen inghupon laplo pen ke alangli mate bangso asarpi abang kachingthang apot an sitame ponpi laplo. Kechengsi ako ke alangtum mathalo bangso asarpi mate bangso Indravati abang kethilot ke lake heart attack apot bon pusi alangtum abang mathalo. Sitame aphi lahai lek roi jangsai ador keso ahormu an avedet amat alangtum sitame suspect detlo, lasi investigation abang kepadopon. Postmortem aphan abang ke lolo, alangtum lang pamelo sitame athak pen ke thangta adak ave, nani theng-i nani thengrop lason abang ke thekpon longle. Sitame angho pen avi abang ke dopo, la bangso avi sitame dolo sitame keventang lasonsi adek a-report along mai tokponlo. Lasi bangso arlo internal organ kopine kanhok doma ave ma mate poison si kipi ma mate heart attack ma lahai kadokave a-report kelongji aphan mate bangso viscera report kelongji aphan alangtum abang ke la arlo organ di heart sitame alangtum pajajpo, palangpo, doctor atum ma thekser thekser atum aphan. Alangli ahok hak heart attack pen ma mate bangsi poison kipi ma kopi koson ma pu alangtum ritharlipo. Samajwadi Party a-chief Akhilesh Yadav alangli abang sitame ning oi ning duk chepaklanglo. Ning oi ning duk chepaklang chot kali, alangli Uttar Pradesh a-government aphan sitame alangli aning kangsamsi chepaklanglo. Athe inut IPS officer apei ta safety ave pulo tangte rong arat general amonit atum le kosonsi safety dopo pulo. Alam abang ke ahok, theta na question dolang. IPS officer aphan ke to kithi ke amethang tahai lo mene, heart attack pen tahai lo mene. Sitame halahai alek roi jangsai ador keso keso ahormu hem pen kosonsi ave laplo. Lalo theta na question abang ke. Laso apotsi safety abang ke la-an sose si police army atum sitame pinangji public atum aphan. Alanglitum aphan tangka maha ke pibomlo. Itum kadokave rat atangka mate tax atangka alanglitum aphan every month salary sitame pibomlo. Sitame non ason safety ave pute koson. Bihar along abirta abang lasonlo, hadak isi famous peak Shivo amandir dolo, a-temple dolo. Hadak a-temple amen lake Ashok Dham Temple pu, lake Lakhisarai district along. Hadak monit atum chepopiklo, chepopik mane hadak kardom kardiji aphan monit atum hadak dampiklo. Pen an arat kedokoklo. Nanglitum sitame chinilo, arleng do-olo pulotangte ke control ji aphan abangke sumuk titi. Lapen ke pine pen alam jongsi hadak dolo pulotangte hur chodut titi. Amatsi hadak sitame lasonlo. Bangso hur kechodut ajoine bang throksi ke apran damjuilo, bang krephli ne ke areng hu sonanglo. Kosonsi hur kechodutlo pulotangte hadak isi electric post mate current a-post sitame krepdup lapulo. Halabangso current a-post abang krepdup ajoine monit atum sitame chethan chethanlo, hadak ke current krepduplo, ekdom chingkinpiklo apotsi inut aphan jongsi ke short lo pulotangte angton aphansi short lapu, lasonsi kemathalo. Sitame halaso a-current a-post keklo pen abangke monit atum thithelang. Amatsi monit atum lason hadak pachethangdetlo. Chobai alam sono chobai ke kalilo, current post abangke keklo binong sitame monit abangke thithelang. Sitame monit atum abang mathalo hadak current a-post non krep-olo apot, non ke angton aphansi ekdom short lapu pusi alangtum abang mathalo. Amatsi chedong charkan kekat kangplong amatsi krethrok abangke apran dam nangjuilo. Lapen ke lapu nat ke ko-an ne bang krephli ke hospitalize lang. Lasi arleng ke-ong a-program along abangke asabo kachere sitame kedo nangji kenangsot di. Chobai chokai alam hadak di rumor pusi pulo English pen ke. Halaso apot jongsi dokoklo pulotangte hadak a-public, hadak amonit atum isi kanghok dokok thaiji, isi confirm pamesi ajat sitame step abang dengpon nangji. Lapen ke barricade, konatsi barricade selamji ma selam pame nangpo thirklong pen. Lapen ke konatsi entry ji ma, konatsi exit ji ma, konatsi kechonji ma di, lahai kadokave selam pame nangpo non. Halahai kadokave selam pame mendet ajoine si non abangke lason alam sitame phone nangkoklo. Sorkar pen abangke mate hadak district administration pen abangke inut along mate idon a-family along 4 lakh abangke compensation piponpo. Sitame hala abangke tangka chot hala ke thangta le ave. Monit akai itip jongsi damtanglo pute lake kelongji aphan abangke kesung do. Family atum sitame ko-an ne ning oi ning duk doji. Laso apotsi la arleng do-o along abangke methang sitame kachere nangji kenangsot. Lapen ke hadak rumors di, kalili kalanglang alam pachethang tap abang hadak nangle. Current a-post mate current cable le kloduplo, kloduplo. Hadak jongsi kethilang ave pulotangte hadak la-an sose kadokave arat abangke papheriji aphan abangke klemkledet nangji. Sitame chinine lo, kepoji pulotangte lake itum khang abangke. Neli bangso video along nanglitum pen kaprek kaprek abangke chethan damdetlo, prapjin pen kaprek video along nanglitum chetong thunang. Dome thakme.